Чӑваш Ен валли 900 миллион тенкӗ бюджет кредичӗ уйӑрнӑ. Вӑл ҫулталӑкне 0,1 процентпа танлашӗ. Чӑваш Ен этнопаркне пурнӑҫлама 182 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ. Мускавран килекен хушма укҫа-тенкӗ инвестици проекчӗсене хута яма, социаллӑ ыйтусене татса пама кайӗ. Кун пирки паян министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Ял хуҫалӑх ҫыравне ирттерме инструкторсен 95 участокне йӗркеленӗ. Вӗсене пӳлӗмсемпе, сӗтел-пуканпа, ҫыхӑну хатӗрӗпе, техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫырава 500 ытла ҫыруҫӑ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсене ятарлӑ компьютер программипе усӑ курма вӗрентнӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗсен бланксене хӑйсен тӗллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ыттисем патне ҫыруҫӑсем пыраҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ хурава ҫийӗнчех планшета кӗртет, ыттисем хут ҫине ҫыраҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр кил хуҫи информацие уҫӑмлатма хирӗҫлет. Хушма налук ҫакасран шикленеҫҫӗ-мӗн. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хӑрама кирлӗ мар, нимӗнле хушма налук та пулмӗ. Аграрисен ҫыравӗ ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва туллин сӑнлама пулӑшать терӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗн пӗрремӗш тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра ача-пӑча канӑвне 75 организаци йӗркелет. Вӗсенче 49 пин ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасене лагерьсенче канма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнче хула тулашӗнчи лагерьсенче тӑватҫӗре яхӑн вожатӑй ӗҫленӗ. Вӗсем ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн специалисчӗсем лагерьсенче тӗрӗслевсем ирттернӗ. Хӑш-пӗр кану вырӑнӗсенче ачасене вырнаҫтарассинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Ӗҫмелли шыв тата апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен тивӗҫтермен. Телее, ачасен сывлӑхне ниепле сиен те кӳмен. Чрезвычайлӑ лару-тӑру е ачасем суранланнӑ тӗслӗхсем пулман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме ыйтрӗ. Кунашкал тӗслӗхсем пулмалла мар терӗ.